Celak, celak, celak. Ah, celak, celak. Adi bungut utang celak, celak. Ni celak, ni celak. Oh. Cék, cék. Oh. Sistem luung nolih ci beli Wayan, mau bekelo senepuk masan pandemi kéné, maan ngalih gaé. Sing maan ngalih gaé. Ah, bubuk jumah wah. Luar biasa. Oh, biasa di luar kéné. Tumbén ngigel di kesan. Ah, adi tumbén. Adi ya. Bukané maan ngigel di Pura Dalem. Pura Dalem. Oh. Cang dingeh-dingeh orta. Oke. Yén di Kesian liwat kén jam 10. Oh. Nah, ini jam 10 nih. Oh. Liwat jam 10 kalin penonton. Hati-hati di Kesian ngigel. Berarti sebelum jam 10, raga ngalin penonton. Ah, itu. Awak kejap-kejap kan? Oh, dan tapi luar biasa dekorasi lu. Dekorasi lu, cuma ada besik. Engkén? Nih, Bu. Dua kejang karpet ini. Ada ya? Cang ceglong dini ya. Tas nancap nas baru. Eh, kenapa nak kejang karpet dini? Hah? Sing ngenah ceglongan nih. Oh, gitu. Dekorasi memuni luung nih. Luung, udah sini nah. Nih, nih, itu besik jorok. Ada jorok nih. Nang sing mana lambé pendek, oh. Mara Pak Pasih gandut-gandut nanti. Minyah aja Oh, ya. Minyah aja banjir, oh, nya, nggih. Tapi cang salut ini. Salut lah. Pipit deh, lo. Pipit deh. Wow. Lo, mah? Makarya. Nah, makarya. Pipit nih mengandung nilai-nilai kerohanian. Apa tuh? Ketuhanan. Pipit tuh ketuhanan, kecingan gedé ibu tuh. Punya baju kuning tuh. Kempur ah. Tuh, misi kéné kan biasanya kempur misi bulat. Ada lagi mengikuti protokol. Ah, ingat protokol kesehatan. Apa buin jani, ada ané madan virus apit. Apa apit? Virus covid. Ah, virus covid. Covid-19. Oh. Virus ini sing ngenah tapi berbahaya. Berbahaya. Oh, patuh cara ci sing ngenah tapi berbahaya ci. Ada sing ngenah berbahaya. Bukan dibi ngudiang komplek sing ngenah tapi berbahaya kan itu. Mun sing ngenah ketara ya, cang, komplek. Tengah ci. Pada harus nganggo masker. Nganggo masker, jaga jarak, itu modelnya ci. Betara nang nganggo si masker. Betara nganggo masker? Nganggo pas yang kena virus. Ah, betara apa nya virus? Ji, kan sing nawang pada. Gelam-gelam aja, aja. Ci, ija ci ben maan kalang muni lingah nih. Muni luung kalang nih. Ija ci maan ben. Oh, sejabut ini kan ci maan ini tinggal kini. Oh, mekarpet cara permadani kalian solak cak kalian ini. Enak musim dingin makan. Oh, musim dingin pasing nyaman. Makan Cina nih, nih, Cina, karya. Ada taring. Ada taring. Apa nama dang maran taring? Apa nih? Kenapa taringnya di duur? Ih, jelas di duur, di beten sing taring ada. Apa dah nih? Perlak. Apa yén nak makarya ngudiang misi taring? Ngudiang misi taring. Taring tuh mengaran mangan, mangan tuh simbol kewibawaan. Oh, yén cara macan, macaling pasti macan mawibawa. Taring tuh banyak nak makarya mawibawa, nak makarya kéto makna taringé no aji yo. Sok dua. Aji bukan sok dua. Wah, sastra punya pelajin. Sekan. Sekan kebincang jangan bin. Sing lajin do dah. Biar, biar. Muka dah. Yang lu ci sok dua, camat takon aja ci. Engkén. Ada nang rorasan. Ada nang rorasan. Di rorasan misi rerentetan ngangét don beringin. Ngangét don beringin. Kenapa ada ngangét don beringin? Wah, ci belum tahu nih. Di pas pidan ugan ngabén. Sang Hyang Atma nyangkét di don beringin, jani don beringin angét. Oh, don beringin angét, sumasat Sang Hyang Maraga Atma, pang menadi déwa. Oh, gitu tawang ci engkén. Pemikir ci terlalu sempit. Maksud ci? Kenapa ada ané ngangét don beringin? Karena punyan beringinnya tegeh. Makanya ngangét don beringin. Yén punyan beringinnya nénék, sing ngangét kan ngempok beringin. Cicing ci. Kesuwet sastra kita. Kenapa itu ngunci punyan beringin? Iki pada nak nawang ini. Ya. Ini pura penatapan ini pada nawang ci dini. Cuma mereka dini nyacat langsé, langsé, kuang lameh, kejang kejadi. Pada nak nawang ci ini. Manci bau. Sing. Biasa. Orang bang. Nah, ini jalan perkenalkan diri raga. Di pen manipuan tepuk di jalan, pang ada ajak pekedék pekenyum, saling kejitan gitu doang ci. Pang lu masawitra. Benar. Itu caranya nggih, dari sareng sami nih kan nih. Enggak nih, enggak nih. Enggak, enggak. Udah di MC kemudian kan? Kemudian megong di belakang. Enggak. Angkot lo udah di MC. Megong di belakang. Coba teman dimakai lebih. Nah, perkenalkan lalu. Nggih, dari sareng sami. Iki ring semeton penataran Pande ring Kesian iki nggih. Perkenalkan dumun titiang, wit tiang saking Serunggu Kelod, nampek riki. Pét tiang munten liwat, kauk nyén tiang. Wastan titiang I Gedé Johan. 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 Ono Ji Johan. Wénten artosné JOHAN, J jadi, O orang, H harus, A anak, N netral. JOHAN jadi orang harus anak netral tanpa memilih-milih siapapun. Oh. Itu ada ancangan wong ramancang edan. Wong. Ji nyén ada anjir. Nyén ada ancan ya. Nyén. Kipli. Nyén? Kipli. Oh, dini liu nak ngaokan. Liu nak ngaokan. Au. Kipli. Sing. Adan kuluk cang jumah Alék. Nyén? Alék adan kuluk cang jumah. Ci sombong mara adan kuluk ci Alék. Man? Jumah, inggih. Panak bébék cangé. Nyén adané? Meri. Awang. Nyén adan panak bébék ci? Meri. Meri ngot. Meri bungut ci. Mana Meri. Meri itu dulu. Meri bacané, Meri bungut ci. Anak bébék Meri. Inggih, mati. Nah, langsung abénan. Cek, cek. Cek. Mati, itu dah, itu. Mati, mati, ini. Harus keras. Keras, ya. Das, baru aku tanam di semua kesian. Ya, ya, ya. Ada cangki. Oh, bi mati. Keras loh aku. Keras loh. Cik. Oh, nya. Nah, sing, sing, sing. Kenyang bungut cangé. Ada aja Kipli. Kipli. Ah. Ada artinya? Ada. Apa artinya? K I P L I. K I P L I. Ah. Ada nih, ada. K. Kipli. Halo, halo, cing artinya tadi. Iya, nah, K I P L I. Coba. K. Kipli. Artin K nih. Kipli. Cang sing takon adan dia. Coba. K I P L I. K I P L I. K. Kipli. K aduh. Kipli. Artinya Kipli. Oh. Oh, K. K Kipli. I. Idaman. B. Nah, P. Perempuan. Li. Bali. K I P L I. Kipli adalah idaman perempuan Bali. Wah. Oh, ampun tepuk tangan, terutama nih cewek-cewek, ampun tepuk tangan. Cocok ini jeneng idaman perempuan Bali ya. Cocok nih, cocok nih. Masih apa? Nyanyi dana. Iya. Gini, gini, gini. Ini nggak pedih, Di. Koné, koné, watang, koné nyemplung. Loh, dia kayak ini. Wéh, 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 wéh. Gini. Munyiné belum. Wéh, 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 wéh. Munyi préman gaya banci. Kipli. Ah. Idaman perempuan Bali. Ah, cekan, cekan. Mumpung pok nih. Ini wanci sing lagi lagunan. Oh. Ini man jodoh. Man jodoh ini, aluh nganten ini. Aluh. Jodoh. Sing perlu ngalih mobil Avanza, Alphard, truk. Sing perlu. Man. Gojek anu. Gojek. Nganten apa mau Gojek? Palung kan apa nah? Sing ke panggung lah. Nah, sekan, sekan, rayu, rayu, besik kan. Nih, nih, muni, muni, bawa cewek nih, nih, mau payah saja kayak. Woi, ini lo, ini lo, woi. Menciri. Mama, cang berpikir yén ning ngentut di tukad. Dini di kayan kesian nih, ambil. Di taman griya. Di taman griya, ambil manting, mamah deh orang tuh. Bedi teben lah. Iya, ini buta. Langsung mengajaran ya. Ada cewek. Ada cewek. Nih, ini cewek jegég. Oh, ini nganggo masker. Aduh. Aduh, cantik sekali. Oh, kamu sangat menggoda hati. Halo, cewek. Biarpun maskermu hitam, tapi senyummu tetap manis. Biarpun maskermu tetap hitam, dia lebih hitam dari maskermu. Ini seru-seru basah ini. Ah, seru-seru basah. Dunia kopi, cang sing ada nanya, kan. Sing ada nanya. Sing ada nanya, anu, liwar, liwar, liwar. Nyaman kopi. Manci kopi. Ternyata dini di kesian kopi gelem-gelem. Gelem-gelem mungkin. Nyem-nyem. Si nyem-nyem kopi sing beseduh tuh. Ah, ada ngapa, Mas? Ada sama kopi. Oh. Sekarang rayu tuh, tuh depan rayu tuh. Ya. Tuh cewek PMI tuh. Mangkap, mangkap, mangkap. Nah, nih, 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 nih. Oh, ini aja ke ngerayu. Suci geling pernah nanya si demen nih, pernah geling. Saya masih udah ngerayu dini, mulai belakang kamu kan berarti. Oh, sing enam lain mulai apa nih? Siapa sih yang aja? Iya, ada nih. Ada orang nih. Iya. Ada Sinta. Sinta. Sinta nyén. Sinta ada nih. Sinta nyén. Sinta Wang. Sinta Wang, Wang. Manci nawang dah. Nawang. Ini ada nih. Dari senyumnya yang tadi itu. Ah. Ada nih Diana. Oh, Diana? Diana. Diana nyén. Diana. Diana apa? Diam-diam dia membuatku terpesona. Nah, rayu, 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 sekarang rayu. Nih, kan misi miang pernah aja adi di do, sing adi. Ah, menyamuk sing adi miang-miang gitu. Siapa sih anaknya? Siapa? Yani. Yani. Ah. Yani. Oh, nama panjang Ahmad Yani. Sing, Yani ya. Yani ya, Yani ya, anak pertama nih. Sudah medue saudara. Yani ya. Ah, Yani bang puisinya. Puisi apa? Puisi apa gendingnya ya, Bang? Puisi lo. Ah, gendingnya, Bang. Hah? Ingat lo duga sepidan. Ais, lu, lu, gending, nah, dingah, can, dingah, can. Mabale bintang. Hah? Ngajak tiang di lapang Lumintang. Di tempat nu mintang nih. Liu nak ngetarang, suwira ilo, negakné ningkang. Wah, mula aku nih. Cang bisa gitu. Lo, nguda ilo buin mabading. Nganggo celana legging, ditu ilo sambil tunggang-tungging. Liu nak ngetarang, ternyata celana ilo sing makancing. Lanjut, nah. Lo, ingat ilo duga sepida. Dadi cecak, ilo ditu dadi jangel. Jalan jani mejangeran seriang ento rora rori. Rara si jang jang ijang, rara si jang jang ijang, rara si jang jang ijang, rara si jang jang ijang. Kéto mapalianan dugas iraga nu cerik. Girang atiné liang, mapalianan ngajak Madé Nyoman lan Ketut. Ketut garing, ngoyong di dinding, ada tamu landing, bang pipis satu, bang pipis satu, Ketut garing. Liling motor di bisanya, liling motor di bisanya, motor Badung ke Gianyar, motor Badung ke Gianyar, gedebege muat batu. Dudu batu akik, jaman koné batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné gaul, sing koné keren lo. Bali kal pesu malu ngosok batu. Dua, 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 dua. Dua adalah nyawa. Yéning awai sing mandua, idupé serasa ada kuangan, ngan, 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 ngan. Ngan sinoké nyugut timbul basang, timbul, timbul basang. Luhé gedé. Jamané pidan, jaman jukut Jepang. Bajang-bajangé macelana nanging ningkang. Jamané jani, jaman jukut plecing. Bajang-bajangé macelana sing makancing. Déwa Ratu, Déwa Ratu. Depang suba iya kéto, nang depang iya kéto, tiang cang repot, depang iya kéto, tiang cang repot sia. Sing kéto gending. Nggih. Déwa Ratu, Déwa Ratu. Depang suba iya kéto, nang kéngkén nang sing kéto depang iya kéto, udah cang urusin dia, Bang, urusin ban ya. Adi memanes. Kéngkén gending nih. Kéné gending. Kéngkén. Déwa Ratu, Déwa Ratu. Depang suba iya, iya depang kéto, kéngkén udah cang urus iya, iya depang kéto sekéto. Yang pedih nih. Mana kéngkén gending nih? Ini nih benar. Kéngkén. Déwa Ratu, Déwa Ratu. Depang suba iya kéto laksanané nuutin jaman. Oh. Nuutin jaman. Ané penting pang sing mabuyutan, mari bung. Petan moci ya. Aja nek kuci cing rayu campur magending mari. Nah, nah, cang rayu. Rayu, rayu, né dong nah. Ah, bapak, bapak. Kéné nah, magending masih nah, gending nah. Coba itu nah, coba itu nah. Nah, nah, nah. Cang lén rayu. Nah. Cang lén rayu, cang. Cikem be Ahmad Yani mana? Ahmad Yani. Né cang lén rayu, cang. Nah, ditu ngoyong, nah, wi ditu ngoyong. Nah, wi ditu ngoyong. Pokoknya aku siap berada di sini. Oke, aku siap berada di sini. Oh, berarti siap. Pokoknya wi demen. Ini isin dan ini isin dan. Bu, ya isin ibu nih. Tiang seman mesinir, kena tiang mesinir. Bu, maru nang ini, maru. Tiang ini luung benar. Nemen cang ini. Ngoyong ini luung. Kunen sama rayu pintu ane cang ini. Nah, ini isin ibu, eh. Isin geser cang ibu. Mara ibu tuh dini saka ibu nyeleng dini. Oh. Karena berat beban ibu, eh. Oh, terus sing isin. Buang, buang, cang rayu, buang, cang rayu. Buang, cang rayu, cang sing man. Luung tuh ini. Udah. Luung. Ada cewek, Bang. Ha, cewek. Ha, cowok dong ngambil sang sudah. Ha, cowok. Waduh, nang nih, bung. Nah, nah, bung nih, bung nih. Sing, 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 jangan, bro, sing, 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 santai, santai. Santai, bro, santai, bro, santai, bro. Santai, bro. Santai, menang, menang, santai, santai, santai. Santai, santai. Eh, pedih, Ci, pedih, Ci. Pedih, Ci. Pedih, Ci. Sematang, sematang balong masih. Pedih. Jodoh. Baju pink dong, baju pink dulu. Ijo hilang ini. Ya. Aja. Siapa namanya ini? Hati-hati. Ibunya gedé aja di bawah. Sing mancing layu, cang. Hati-hati ya. Apa terus hati-hati gitu? Ibunya gedé di belakang. Bapak kamu di rumahku ya? Coba tahu gitu, kok tahu, kok tahu, kok tahu. Oh, nagih sih bapaknya pernah di mangku. Udah ya, udah ya, bilang kok tahu ya sama Wia ya. Nyok lagi. Oh, ini jangan. Oh, Krisna. Krisna dan. Nih, bukan suling, Bet. Krisna. Aja ya. Hai, Krisna. Aduh, cantik sekali kamu. Malam ini kamu terlihat bagaikan embun pagi yang berada di dadaku. Kalau yang di belakang bagaikan embun di paon. Embun di paon. Kan nyakan si embun-embun. Teman-teman aja kok ya, cas kan uya aja. Hei, Krisna, bapak kamu serem dari ini. Biji gitu, serem dari ini. Serem. Badah, kebulan tuh ini. Wis kan sekan nih bakal rayu nih. Cas emang kesempatan ngerayu kan nih, Bang. Amula lah ngaba pasien Covid. Ya, nyah, Cin. Udah, Cin, gitu, Cin, gitu. Oh, itu, Cin. Bin, lagi di bibih suling, kan. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Hei, Krisna. Bapak kamu, Bin. Dagang es ini, gitu. Heran, jak bungut tukang suling liu sang lah. Engkén mak suling ya. Cang-cang bungut aja. Sumping ngono sang bungut. Gini, gini. Cuk, cuk dulu, cuk dulu. Hah? Yang kita ukuran ini asal sih, kalau kita nggak tahu ukuran ini. Sing itu, Ci. Aduh, benar kawin riki napi, wang tiang mang rayu cewek besik sing man dia. Aja, Ci. Soalnya jeneng Ci cara ukuran, onyang menek kambing, bojog, sang ayo. Nah, Pak Ci, Pak Ci, nah. Halo, Krisna. Andaikan kau menjadi bulan purnama, Guys. Aku siap menjadi bulan tilem. Jadi lain tadi. Pureng. Cang, bisa. Pak Ci. Ndung ya, nah. Andaikan kau menjadi bulan tilemnya, aku siap menjadi Kajeng Kliwonnya. Andaikan kau menjadi Kajeng Kliwonnya, aku siap menjadi Tumpek Landepnya. Andaikan kau menjadi Tumpek Landepnya, aku siap menjadi Tumpek Kandangnya. Andaikan kau menjadi Tumpek Kandangnya, aku siap menjadi kuluknya. Kuluk di, masa cang orang kuluk sih, Krisna, ya? Raga di Kesiman, satuan. Raga di Kesiman. Raga marang di Kesiman, ngiring dan Sepemargan dane. Dane Gusti Patih, yang tangkil, rered wibawan Ida. Nampa pasang kaset. Pasang kaset, lan majalan, ini tangkil, Pak Ding Ding, Pak Dut, jirnong, jirnong. Ngoyong, ngoyong, muhun apa bisa, jirnong, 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 jirnong. Pak Ding Ding, Pak